Komisáriu Autoridade Aduaneiru Alfándega, José António Fátima Bilio hatete, prosesu ne'e to'o ona iha Ministériu Públiku, tanba ne'e alfándega hein desizaun husi tribunál iha ona rezultadu, hodi aplika taxa ba kompañia Seramor Supply Unipessoal LDA. Iha balu prosesu ne'ebé maka tama ona mai, ami halo ona, liuliu relasiona ho merkadoria sira. Ami haree ona prosesu tanba na'in mós husu ona atu halo pagamentu, prosesa taxa. Iha ne'e balu ami komesa haree ona be, iha taxa hira mak atu selu i balu ne'ebé mak la'ós, ida hanesan individuál sira-nian balu ne'ebé mak tama iha ne'ebá mós, iha balu hasai ona ne'e. Não, balu ne'ebé bele sai ona ne'e la saida. Tanba orsida kazu iha tribunál ne'ebá ne'e, nia haree ida ne'ebé mak kazu kompeténsia ninian. Entaun ida ne'e maka tribunál hala'o, mas ida ne'ebé maka administrativu relasaun ho alfándegas nian, alfándega mós iha kompeténsia para atu prosesa. Ró Berlin Nakroma atraka ona iha Portu Dili, iha loron 8 fulan Novembru, maibé ró pasajeirus ne'e tula ho sasán kargu hanesan kaixa mamuk unidade haat, kadeira sofá unidade haat, akuáriu unidade lima, rede peskas, life jacket unidade 32, ró peska unidade 22, motorizada ho marka Benelli unidade ida, no sasán sira seluk, no daudaun ne'e rai hela iha armazén Aportel. Juliana Pereira, Abraão Amaral, GMN.